la lotería. Las traves a los técnicos perfeccionando. Ahí se quedan. I отново музикален поздрав от Петијано на Крушево. Поздрав за всички гости, највеќе за рожденика. Поздравява Софија, продолжава така хубаво да пее. И поздрав за оркестар Старени, продолжава хубаво да пее. Sai per lo sveglia da levare, da κάνεις όλα, με τα λεφτά δεν αγαπάς, μα τα την κάποτε η ώρα, δεν θα ξέρεις πρόσφαση για